Phasa jelatai pula ketar ni mong singsa sangteng. Ani khapang ni ketar motani khasuk ni poitok lainai takokti bukuk song eba faithful believers rock tai motafang motanai kongnai kaitorni seleng jikrok. Thangnayo ang saka norogani bagi suri tongna bagai ahai ki ang nangkukmani phurungmung phurungthai abahairak phurungni mana hanai yes subrayung tini haina hai ano jora kisar pika abani bagai ang belai nangkukmuni haina hai subject kasi toi pekya o subject kahangki norok bebak no prangnai tangdi norok bebak no prangnai tangdi thangnayo ang osai ni bisingtui kaitor ni hani kaitor songoi tongma eba kaitor ni songma osai rong ni bisingtui bini ha a subject ti prangka belai nangkukmani khaklaiyung rong baksa khnanai rok at least kisa kaham ki bucinai man kana hanai kwbangma srengthai tonga jagao haina hai tini sini ketar motani bagai haina hai o subject nono mokol kulo granai tai te kisa saf sutra granai te kisa ketar mothavo poituk klaining tongtanio gyan kaham nono tianor nai boni bagai no o kok pothomani kok ni bagai ang English by puila porinai elambak abakhi Jacob ni eba James chapter 3 verse 1 ang English poriwana piaba smai ketal ni kok borok ke ang 1 to 6 poriwan tam ni ke ara sinta gisa busitai tongo New Living Translation no mahayani saka jagao Dear brothers and sisters, not many of you should become teachers in the church. Not many of you should become teachers in the church. For we who teach will be judged more strictly. Orthat, khapang ni takok ti bokokso. Norok jotono prangnai tangdi. Orthat elambang ni kokno sanai tangdi. Tamning ke sengji formero kaikin koktainyo sengji taibo kotor ke brustum jaknai. New King James Version kahini saka, my brethren, let not many of you become teachers, knowing that we shall receive a stricter judgment. Amo ba akong nako? Saka takok sang norok jot no pranai tangdi tamne ke seng pranai belai kotor ke bus manai. Khai tabo kok buruk bai kam ke khnai gradi khaklai nang omno porina henai je promises nang khnawo tai nang sagdi bai klai nyaw noi ang porinai ani takugrok norok bebak no prangnai tangdi haina hai repeat klainyai norok bebak no prangnai tangdi tamni hamba norok sawai mano seng prangnai rok bunyi slai tai bekrak ke bus thumjaknai seng jotno saya klayo kok satani waisapano kok saya borobbo engkak kaham bobini bebak saknopo kok khnaroi mano seng koraino kok khnarna bagai bokhugo jingruo hake seng thangna musung thanino bonot langai mano pulung torno bo naisikdi abo asur kotor phano nokbar kotor bai kosok rejak phano abo vital besate bai soike teijago
Besate thangna musung thangi no abo ma thango. Puslaibo ahaino abo chikonsa phano kokotor sawi mano. Naidi hor kisisa baise besuk bolong kotor mano sogoi man. Buslaibo hor haino orono bebag hamya tongo. Abo sini besago tongai besak genanggai hamya sitogo. Abo morkini painai hor bai seng priyasak no sini bebag no sogo. Omuno kok bai kak layo nang kanawi kokni lama eba bukhok no puchiman kana hamai o lama eba khok biang tui peri thangka tai mothau khulbui tangnai especially sini pokjuk khlaingai Kristo taku bukuro ani denomination peng hayung kanangai abono no Jacob eba James bo samani kok buni bagai bisi to log glak khnai tungdi logi tungdi tabo okok no practically ani nukma bai siba bai manjat ma bai ani sakni experience bai ako bai ke ang kisa cheri sauna tiaba ang pulino sawo mo ke bono disappointing klainya ko gya te ang cringing kha ko gya discouraging na kha klainya ko gya tam ke balance so tai omahai generation sang te kisa biblical alam ban kok pheno abusi ne man ke te alam ban kok no sang obedience tai kok khnai man ke abo sini kathar motaran bagai o jaro belai kaham kebang tam ni kebang mo jaro sang onek mistake layo hote kebang ma pernai kaham borok kling bagai panangi mano boni bagai abon bagai nang kisa bar jana ka just o teaching dog kisi misa highlighting tangtung tes nangai bekhawo sai manteng sobi manteng te kisia gian bari siwi phaiting habsako bon me khaisa kokdang ke omong kha o kaiten kokte sajung omong kha kaisa mothawo kaham ni bagaiograjak manuse sajak manuse sujak hor manuse tei ragdama khe saimar no manuse eba khe warning ramanuse do yes tamang mane baksa mothawo motha ketal wngkha fellowship wngkha aro moragnai krui teacher krui pastor krui father krui reverend krui yes baksa abahai mano ngi botongo ngai tamle hamba abahai cendrop motharago elambak prangi mane borok krui getamung aro borong kiching borong no bible tongma ba pori laijo khlaijo prang laijo yes mo hakino abo cholitango aborong kha chalega jak chalega yaba mothani pura system te abo naikol jagya prang jagya jaro bosoro waisa motham brangnai rog eba pastor ko thango abo bai to srangi manan asoko buya tamke kaiten khairang ma tong bai phola kata samtang tong bai yes motha grot nai cholitanai kokri abo haino chini motharago practically tamangai tong hunke yago bible tongma baiba photo furungo sajago haipano abo elamba tamungman elamban kok to najaka porijakano yaba elambangni kok ton kayagra saito kok sate tang tanai abo kebang man devra site bisa pering tanai abo kuno kok subject krei milima krei tamnai abo kuno aka gurang tangnai abo tabulong tangnai tabo tamnai haikena motha ramprasak tangnai tamne ke without shepherd merengnai krei teacher krei bai
Gabo kaisa jorao ba hayengo kheba ang samri bai kha to bailenge kokroi tamke oma haikeno mothao drubolungo mani kok te abo rong we motha toro abo je kaisa danger ni kokbo khaklai busi tongnai haikeno tamung ba bobo je mantui sana musongkha tei saka tei yatam busuk sia phangya prungkha tei khoroksa bo saka oma haikeno abo thangsinai aboni bagino tamnai motha narjar maturity eta acharai kli hanyang tongsinai kan o kok thaisa kaiken kok thaisa na busi sinai koto theological ni kok koto arni potri put kok abrno baina baikena kheri saji geng chinai tangko ngete kaisa kok tam kan ke namar tu poina tam kok ke tamleng male bible ni kok thai tongka sida phiaba aboni bini musung tui tei rosa tui phrungai je mantui ke sawai thangka tangko omai kini choloi tongkata te kaisa kok tam ke te kaisa tamong kan ke bo khoroksa educated aboni bagai bo kok tisalo kaitun kok sana rejak ya ke tamong sinai abono rok sinai sawi mano oma keng tamong ke bobo kok sao ke jotono kok salainya bosok sinai siteng siateng kok tere tai bo khoroksa believers educated engka bo sana usung sinai oma haike bo kaisa line choli thangtan ko te kaisa major ke bang ke mothao kaitorni kok thai bai wale lemeni omo kaisa practical kabang ma motha mo hain tung sepiaba mothao kaitin kok thai bai wale lemeni fighting claimeni abo kok ta mke tini boni ni wage kok kisa chengi rekha kisi sabis genang mokol yok mani bobo naisigi tongnai tamke jepro bini jora phayana aike bobo tangsinai aike elambang ni kok tongkha biang shaitan ke biang tai khanaka biang soikok ke biang ngai thangsinai tangko aike tamang motate majority phalia a mota tam sinai sande phaiken ke ku bini kok sing sneiba abo kaitor ni kok thenglia por jango to kaitor kok theng ke haipana bini kok ti thang sinai ta arate order kre ki hamani ko te bible kok na sinai abo bani bobo tang sinai bobo te tang sinai aro biang pholas tang sinai bahake kaitor ni teaching sinai bahake believers rock pujuk lai rock soi hamari man sinai borong bo ulta pulta nung thang bai ngai abo se danger te kaisa kok tang ki abo haikeno believers rok saimano bo kisani uloki binia kok no tui sanai abo party politics panung jiteng raja maharaja kok no panung jiteng abo podri por mahaikeno tang nai motharago gobaang no angkono against ya party politics kok samaro kok kroi abo janjamu sungte tam ke tam na awa haikeno mothau tam nai abo party politics ni teaching habi thangtang ko abo habi thangka abra nung tik mana tuk sinai tam ne ke motha bising believers abo rasa janai tongo party politics kok sakar rasa wang bokor pak nai tongo haikeno abo tamung thangki mothao party politics mothang tanai kaitorni pholani mothriang thangmano o area bo bakte sinai rok wansuk nai rok narang wansuk oi hisab khlaingai naimano yaketo negative tana di ani kogrok no mohai ni tongmono abo kokse tangka bible koklar tongla bible kokul frangjakla kya bible hamrele manatuk chenai omo kaisa tangki yasia kira party politics kok ke sana nangnai abo mothani phatara
ongkhorei jepru guru biasa jaga thango bini jaga bono sata sata alambak ni koktai alambak omong order tuk na belai tuk ni fiaba belai tuk nai belai tuk nai belai tuk nai tam ki believer instances kai tena hamrai bai sang skip jeporio at least kok ti salos mai kesam tai lok muni tai kok ti letter ni kok tu ni tai kotma kaham ni ke arni hoite no sanar jago aboni debra yakra thanaya abo bollom basra je mantai aina polak kathar kobol kahane langka sanani sangra jaiga at least half an hour bishinun na kaikin koktaino meaningful kaikin koktam sa abu sadi tamke bororo kaikin koktan se khana phayo nini ani podri porno khana phaya tangma tangsa oma ikin mota helding tang ko mota hamari baita gomai klaitang de balai kaham abusko yes kokri baksa pris kri marnai kriba abin bagino ochai kenang merengnai kenang kha abungka full gospel ni mota abungka biblical merengnai se krike baike mera rock tujakna ba geva mera me mera tilesh naita mera me mera simi tongkaro shepherd kring chnai shepherd kring ken ahakino kabang motaram prai kaitor ni phola bai saljak ni tokta system order bai haksal ni tokta ahakino abai believers borong ni lamati borong himi tongnai uri prai bi prai abas kaisen dukho jongni kok abai tangteng aban bagai sang kisa porong mani kapani putuk lain taku bokorok tai kaiton selection jero kok to amono o kisisa tangmatang sainai tebu to saima no aipono salia o kisisa kokno bisingni practical koru sawai abani bagino Jacob eba James bo bini kok to no kaham practical council ni kogno toi saka tei warning boroi saka norok jotano amono khel narka kamtang ko the reason that not many should become teachers is that those who teach incurs a stricter judgment kabangma permaitang ni mana aboni karon no tamne ke bus tongo bus le thumjanai se bus thumjaknai puni bageno sia pange permaitang na ba bunno kuddaw de bus thumjage lap kroi kaitin kokno kaitin de saimi angke buni bagi sinai snam di tai buni bagi no jotono kok sanai tang na bus kaisa kok yes ilori sensaso sini polis tongo bo prangnai bo jepro krikaro elder korok sapano secretary pano borong prangnai asan nai tangkara jotono bo educated bo businessman bo hai bo rangnang bo hai gnang ni phatsa altar pai kok sanani ya bini ekta raidam tongo kaitin kok sanani je authorized to mota bono kok sanai I think om belai kaham ni kok se those who teach ought to know better than those who don't. Teachers are claiming to know the information and ideally to have mastered, so they are specially accountable for the content they are teaching. Prangero, brong the prangna aboni ortho, abono brong kaham ke saimna darkar, kaham information by. Artist tamne believers hamai manani omose kaisa khapani takok de bokoksa donarakne ka James understood that we all stumble in many ways. He explained the power of tongue. Two illustrations armanka Jacob bomna kaham ke buchiwe bosai manka te selain je power abo Simon ka kisi hor kotrobai ni bolong kami man kisi hor ni bolong kami tengoro abo tam nai aborong distar file motogo Apostle Paul challenged all believers to be teaching each other but recognize that in order to do that we need to let the word of Christ dwell richly in us. Colossians chapter 3 verse 6 and 17 Paul sakam senor kinor sengai di yes
abo Kristo ni bisingtui kahamnani kufongnani keba omo samani kok ke ang sajing samai Jacob samani akok no tanmani ya prenglai nangnai council khai nangnai nukhungo phatar ho yes jagra ho himlai tini thanglai tini ahkeu prengi mano omo sako dai kai tin sanal kangmo kebo council khai nango youth rokno family rokno believers rokno potri potoi kwbangma lek samuklai chunai. In another context, Paul challenged his readers who had confidence in their ability to guide others. Paul okok sa Rome 2:19, ability na bunya guide kanya prantinya ni could be light away the way and guide the blind. Hai kasi mokol jaran mokol berno light be prangna ni kana be kana prangna ke tam nai. Omro kaisi belai wanu ceko. Yes, okok sajago many council our belai kaham ni ko council kabang mang mani haipeno purmani abo te kisni ko in James warning to not let many of you become teachers we find a reminder that we need we need to be who God's design is to be. We need to work according to his design before we think about telling others how they should work. James haun kok ta mamu ke ketharmo tani kaitir beke design klai razak order klai razak abuni bara thangkena deranai boni bagai se jot borok hai jem mantai alaman kokno pranglainya ko gya nang educated ka thang kok sanani musung sok aba haina kok kore be humble khnai tung di kama ka choki bible nai nogo por di meditate klai di ketharmo ta thangko puila bible khlugi nai klai tung di abron hamari klai nai nukung prayer rogo yasya rogo sadi office rogo yasya man kangke bible ko pringe prang de sadi abo te kaisa tui seng klai mano. Proverbs chapter 11:14 comes out, where no counsels the people fall, but in the multitude of counselors there is safety. Joton pranglainya ni counsel na nai tamke James ni kokno mujonar di God design klaimawo motha tongke kaham. Omose khapan ta ko bukro noreng thani kok kisa sajanai khaklaiun ro kokno mujonar glaina tai khau sanglai nai titam kabang sanani norok jot beba te prangnai tang di omno tu sinarang wansuk di chat klai di tainor ni motharo omo hayo ti kisa kaham ke kasai phanman ke kaham order designer tongma kaham omo kaisa kok ai ke abo Kristo ni bagi kaham nai ta sini Jesus Kristo mo nai sini bagi bini kingdom bai kaham nai khaklai teaching dok tubangma borong ketalpan mano eba khapan yojak mano negative anung mano ani porong mano abani bagiya just God's order bini designer sung tongna bagisi kaham tongmedi God bless you malikirna ang next naikirna the covering head berida khorogo rihung rin samanda abno tui kisi sa pernah chesta klaina an bagu suri tongni ang rong suri tongo kaham tongmedi kapan tako bukrok God bless you all.